and the print media ki chilnausi ore koi ki thoi ba thoksi koi ni yam kanna hanjuna haningai leitre thatra tru changa aba asida hogi ba 2023 gi me om de gi chatharakpa plan sina yan he hanna me om de chatharakpa da kuki gi peace rally solidarity rally ai bisida mayam haina ripse kuki gi peace rally ta hairabadi violence oire nongmai paire che me om de gi hogoramni ngarang na hangi rally ni haiba ma kunthra ma thoida tauba anti manipuri oiba rally ama manipur thugaina ba adugumba akoi ge manipur sarkar gi akoi ponamakna magi thabak te pende haidana criticism piba chaiba lauba tawjaraga su akoi ponamakki chief minister ni chief minister da akampe thangdana ngangba khotpa miyoiba khunai ne to hidraba mongda lau khongdana chaliba rally asiga loinana madu ponamak ado Galwena drone for the first time in the Indian history. India ki state amagi manunda Naxalite khangde amakangde irang kanna tobu matam sida sarkar ge mayokta praja ki masen communal oina muslim ga hindu ga tongna bodo oiro sigumba drone na thadaraga attack to bai si yaugi dire. This is the first time in the history of India ki baibata prithvi ka te yauram ye masidi laipa amaga tongna bada sijina ba drone hariba a form of air strike ai badu chap chana ko ba yadra su madugi arthachen banaba air strike si mathak tegi military na strike torapa bomb thada bana mai kap thaba torapa pot aduni adugi chamana pot ado drone na torapa naba masi Russia ga Ukraine ga tongna ba Ukraine na thada ba Russia na torapa atei lam mayam mapan gi tongna ba mayam Pakistan na torapa India na kaptha ba sigi making khang da leire aduna masi mapan gi national paper da national gi media sing yo den to bu ngarang na handi ruling party gi support to bu man ba ba republic to ba ngarang war male on thok na pajana nei na hre mapan gi kut change haiba mati koi na swaida kuki narco terrorist sing kalatana panga haiba natre haibise masimadi clear oire hindu gi sangathan organization mayam amana so yam kanna haire adoi didi wrong narrative ama chalambado katang saparabra ina khalli adumpu akoi gi adumba kuki terrorist sing nadi sheranana tang kundra ma toida tang amada tawasi mitei extremist singna mitei militant singna moide ambush to weti to bada moina ngakthuk chabadagi ne nangarang bo thagali ona tena karaba narrative bama to thagala du praja puna mona hoi ti khangye aduna sigum megi thak ama yorap pasida akoi kari to butai haiba sida complete non existence of our governance governmentally governance sarkar di lerga su sason se masi suklei leitabada ongna routine government oina poche khari le have lambi thong se mi hai ba to adu bhaba mong ta da amot pa kai ba toy ba ma leiram ne adu ki government of India asi so complete silent me are spectator oidana adum leirab ne ba adu dagi akoi di political government na sason pai bani political party na ruling party si BJP ni double engine ni hairim ni apaba thabo kya tawgal leram bai India go ina but chei amma makai thurakador ba akoi gi war like situation or ba the natana war crime changchil aba mi top na mapung da Myanmar da gi lak pana mapung oire raga manipur thugai bo pamba kharaga loktuna raga changchil pista Bharat Sarkar na tumin laiba Manipur Sarkar na tumin laiba manba aduga ruling party BJP akona I'm not a politician however ruling party is very important laiba ko adamogi youth pran oiro mahila pran oiro BJP ge karjakarta haibara moi haibi singduna kari gumba amata
condemn ตบกดมวยกิมดมาบอกให้เดียบอันนั้นสิ่งเลยที่เป็น situation นี้สิดาไอ้คนนั้นก็เลยต้องใจก็มันทุกมันนิพูดเสียเลยให้เป็นสิ่งอุ่นนั่นบ้าแค่เป็นมีพัมอามาพัมมากะ situation war like situation นั่นเสีย emergency หลักสิลิบเสียกุบมาขนาดเป็นจงนี้อันนั้นก็เลยนั่นนะ special session อามา assembly กี่ไอ้คนนั้นก็มันเลยดีนัตระก็มันตัวเรียบสิไอ้คนนั้นปังให้เจ้าสู้เลยให้บันนี่นะมาดูอุดแก่ฮาร์บดี cabinet session เราก็คุยว่าจะกรีตรงนี้ assembly ก็เรียกก็คุยกรีตรงนี้ไอ้พวกขนาดบ้าอันนั้นก็เลยนั่นนะ political system สิได้คุยหิงบันนี่นะ all political party की meeting ทำเมรกาอันนั้นก็มาเดชเซนมาเราก็ central government ได้ให้บันทบปะตบบันทบปะมีอันกี่ผู้นึงหลบสิ่งอีกละสิข้างหน้าให้บันทบเองบ้างอันนั้นสิ่งบันไม่ทำสิ่งตบก็เลยนั่นนะเขาจิตที่ไม่ทำสิ่งน่ะให้น่ารำตัวเสียงบ่อยเลยอินเดียก็เหมือนนะมาปานดีกี่หลักปะเมียนมาดีกี่หลักปะ terrorism อันนั้นก็เราทุนน่ะประมาณบ่ให้รำตัวจิตที่โอยบ่อยนิ่งเนี่ยอันนั้นตัวเราก็ยกขึ้นแล้วก็มันนี่พูดถูกไงนะบ่ไม่เตยบ่ไม่เตยก็ไม่อุตตะลานตาหันบ่มันไม่กี่มาวงอามาดามาสิเลยเรียบอันนั้นอินเดียก็มาพุ่งปุ่นมุตตะนเรนทร์โมดีนะอมิตชานะ zero tolerance terrorism ให้เป็น zero tolerance ให้เป็นที่ terrorism เช่มารูพังนะมุตัดไปให้เป็นอะไรบ้างบัดมณิปุรसेอินเดียकी सरुक हम ओई तरफ रहा मणिपुर दी terrorism से जाओ ने योग लोकल लेवल को की terrorist नार्को terrorism से उन्हें तोड़ीबा act of terrorism अनुपा आयन IPC की ममिंग अनुपा थोलपा भारतीय न्याय संहिता अदर सेक्शन 113 113 दा act of terrorism से फजने explain तोड़ीबा कनागुंबा मी अमना मियाम की पुंगिंग लोकसिंग सरकार की मियाम की the strike terror to strike terror in the minds of the people अच्छी तौर पर दी मधु act of the terrorism नी मधु की याम दरुद चाहिए मंगा देगी ना पंची चुप्पा फटोक पीबे याबे की पोट यावरी मधु organized crime section 111 BNS दा अनुभाव चलपनी नि अनि नत्रगा अनि देगी हैन बनम असम तत्त न चो अतत खमनै तना चुम चथरक crime से मसिब organized crime कवी हाय यावरी अदुसो चाहिँ सिबी याबद कनोकी लाइफ imprisonment होगी दानी पीना भी यावरी अदुना दी सिगुम में act of terrorism तोरबा act of organized crime तोरबा अदुगा anti national ओरबा anti state ओरबा असिदा government of Manipur ना government of India ना करिंता तौदबा गुमना लेबसे मसे कोई strongly condemn तवी अदुगा लोइना ना सुमबा नकी ड्रोन अटैक सिहिबा सोकिबा अदुगा बोमची मखल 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 मयाम थादरी बसिंग असे मसी कंडेम थोबगल लेना असि अना थोकी बसे मसीदा अखोगी कंडोलेंस अखोगी नुंगाइतबा फोंदोकपदो रायजोसुगी तरफतगी सु फोंदोकचरी अरोइबदा अमतंग अइना थमनिंगिबसे याम सांगना हाइररोय अखोय मणिपुरदा लैरिबा प्रजा मयाम सिना पुल्लेरगा civil society mayam sin hongno ro tawdana June 18 da pungi bakum Manipur gi June 18 da pungi basi kana gum tana hongna bo tawdana aikoi na yaning da bathi dana mayam punam tawdana assembly mai thagi ba political party mai thagi ba madu bu phai ai bana te ko adu ko mege apun ba ma chagal pa June uprising do madu gi double ama hoje hingsa tawse ai bana te sarkar si tahan na ba mass uprising ama tawba mathau tare masigidamukta civil society mayamna amasung praja mayamna sem sabi darkar oire